WhatsApp or mazé mati matiyaré bout bosór dóri kucíc ókkol gorí aiyér, koumoré ettefak goríbolla de, koumoré sola mocwara diyoré, koumor bútore ekkán mojbuti tagot ede asé bori aibólla buli huwát asé. Lekin aijja eto bosór gorónor baade yó añárar koumor mojbuti añára gorí no fari, gorí faridde yó nái, ar muúntu óibo de yó dahá no zar. Tóile añárar báfa sóiyi no, añárar buzá sóiyi no, añárar báfa de buzá gollot de yíanolla buli koumor bútore ettefak no aiyónor mazé añárar koumor luksani ór hámica. Tóile añárar koumor fáida kiyólla noór? Oinno oinno koum ókkole ede asé WhatsApp neeli baade e telifónor zoriya fucá hamaiyaré dhoóñr dhoóñr bizinesmen boni faijjé, kuthífoti, kurolfoti boni faijjé, añárar Ruáingga koume kessú kiyólla boni no faillám? Oinno koumottú WhatsApp or gurúp no lage. Oinno koumottú sirif WhatsApp táile ó, WhatsApp táke de óile ítara WhatsApp or zoriya bizines gorí ar de asé kurolfoti, kuthífoti boni faijjé. Añárattú WhatsApp or gurúp lage de sirif nizor koumolla sola mocwara de asé mani ki goríbolla de, koumoré ettefak gorí ar koumor bútore ekkán tagot baráibolla kucíc goijjílam de, óine naki no báiyain? Eto bosór gorí baade añárar tagot kiyólla honó mikká dahá no zar. Añára kiyólla endilla wahazor óigilam boi? Toi de asé, añára koumor bálailla, koumor fáidalla WhatsApp or gurúp banaiyí de háñsa, hé gurúpor fáida kiyólla no dahár? E hotágan añára báfi sai. Oinno oinno koume gurúp no bana de no bana, femili gurúp egana guccílla, 10 gór, fañs gór, héndilla de asé, 10 cót fañijja, 500 fañijja eggúa gurúp bana. Héndilla bana de. Héndilla añárar dóilla de asé, bazar gua gurúp no bana oinno koume. Oinno koumottú dec asé, midiya asé, hók asé, rait asé, beggún de asé, taráttu ful detail, ful rait zinottú asé, citizen rait zinottú asé, hítarattún gurúp, dhoóñr dhoóñr gurúp no lage. Añárattú zehón niki citizen rait ziyán asé, yián nái. No tónolla buli añára yó faibolla héndilla kucíc goijjír gurúpor zoriya. Óine naki no báiyain? Te e hotágan hoitó somodde onoráre, añára aijja 7 bosór, 8 bosór, 10 bosór añára mehénnot gorí baade yó WhatsApp or mazé añárar koumolla zera borabor fáida dahá za de héndilla ham añára kiyé kiyólla gorí no fari? Oinno oinno koume de gorí fare. Añárar dóilla endilla niroc koum, endilla nattefaki koum, endilla de asé komzuri koum. Ar duniya yíanor mazé añára ekkána gorí de asé báfi sai, suk háçai sai, añárattún aró niroc koum de asé asé né nái? Oinno koum honó ekkán goittó sailé gorí fare, añára kiyólla gorí no fari? Añára insán no de né? Añára manúic no de né? Oinno koumottú añár theng sóuwan, añárattú sairgán de niki? Añárattú tóile ki uitarattún aró duiyán hom de né? E hotágan buzí sai, oinno koumottú zendilla añár theng sairgán, añárattú yó sairgán. Oinno koume zin zin gorí fare, índa añára gorí faittám bálla goillé. Toi añára gorí kiyólla honódin hásil gorí aró honókkán cizoré mukammal bábe de asé gorí aró fura gorí honikkoré dahái no fari. Añárar koume ham goré no goré de no, addinna ham gorí el di féle. Átiyar dóilla addinna dóri aró el di féle, fursat de asé gorí zaito no saá. Yar age aró su boinnil, ite boinnil, uite boinnil, beggún addinna gorí gorí el donor zoriya. Añárar koumolla de asé uggúa mojbuti tagotola de asé tonzim no tákonor zoriya e foijjonto Mog Bormaye añáráre zulum gorér. Tarfore becók cúkuriya, alhamdulillah, Arkanor zobinor modde zibá asé hom ar de beci Rohingya koumottú uggúa átiyar tonzim Arkanor bútore asé de hoóde aró zibár nam Arkan Rohingya Salvation Army. Te ebá endinor zodi añára ducmoni no gorí ar zodi tarár zodi bol ditam, modot ditam, tarár moti sát ditam, añárar Moge Bormaye endilla gorí zulum gorí no faitto. Añárar kessú koume gollot buzonor zoriya, kessú munafeke ar kessú zaleme añárar ARSA tonzimoré hótom goríbolla planning or mazé, kucícor mazé aijja 7 bosór, 8 bosór lagatar tákonor zoriya ARSAr de asé ziyán tagot muúntu de asé ekkán bol cókti foida óibar accíl, yíanor de asé ki gorí félaiyé, successful óito no de, adúra gorí félaiyé. Addinna gorí félaiyé motolob. Óine naki no? Tóile añárar mojbuti adde, añárar pawar, añárar tagot no dekíyaré komzuri gán zehón niki Mog Bormaye dekíye, tóile añáráre loi fitbar. Mogottú Bormattú bóle larái gorá foillé, Mog bagittú larái gorá foillé bóle añárar Rohingya koumor fara zaiyaré gorá foré. Óinna ki no, farat zai goron mani ki, ítara galor politik, zubanor politik, átiyaror politik, beggún gorí aró de asé kamiyabi hásil gorédde Ruáingaré Arkanottú niyalai féli adde mari féli. Tóile tará zin zin politik goré híin híin kamiyab ó. Mog bagittú zin niki siyasotdar ókkol asé, ítara górot boi táki, tebilot boi boi, kursit boi boi politik gorí ar kamiyab ó. Tará hottú ono, tará tonzimor fúañti lorai gora no foré. Zin Mog bagir de asé lidar asé, Romi Naing, Kaintuka, Daktor Emong Ecing, zin hoór, in Mog bagir de asé, ór levelor dhoóñr manúic ókkol. Hítara zin siyasot ókkol der Mog bagire, hé mozin ham gorédde tolla, zetúnot ziyán order diyé, zetúnot ze zaga mazé zaiyóre lorai goríbolla order diyé, hé zagat zai lorai gorédde beggún Ruáingar fara. Híin order hon tará dedde, Mog bagir zin niki dhaidhoóñr ókkol asé híine order dedde. Kiyólla taráttu Arkanor lagedde uá. Ruáingare mari féli, azai féli, zaga háli gorí, dec háli gorí, Arkan kobza gorédde, yíanor mazé tará kamiyab óito saádde keéngorí, Ruáinga koumor doulot ókkol, Ruáinga koumor zaga zobin ókkol, Ruáinga koumor só sompotti ókkol hári lon. Yían óilde Mog bagir pelain, fura Mog zatir pelain. Tóile añára Ruáinga koumottún siyasot goréya manúic fudún dec bidece ziíne niki lidar kualar hoódde asé. Hé, Mog bagire eddator buddí zurai no faro tuáñra? Mog bagi ókkole górot boi táile zedún politik gorí farer. Osúdir for Ruáinga lidar ziín hoór iíne fura dec berai ar iyó de asé mani ki tuáñrar politik honomikká kiyólla hazor no lager. Tuáñra kiyólla gorí no faror. Ítara hoódde ki añára elóm foijjí. Tuáñrar elómor faida notija kessú kiyólla dahá no zar. Moge elóm fori górot boi táki fura duniyaré de asé mani ki suk diyadde, nozor diyaré, siyasot loi demak loi ham gorí zar, tarár iín faida dahá zar. Ruáinga koumor lidar ziín asé iíne ó dodi nizor de asé ki hoóde nizor mossotor adde nizor feçor dhandalla buli duñrat táigiyoi goi tuáñra dec bidece. Añárattún edún bicí lidaror zorurot no, sirif only one lidar. Uggúa zodi añárattú sóiyi lidar táito buli, uggúa lidare de asé añára fura Ruáinga zatire de asé cánti di faitto, mocora di faitto, ettefakor rasta dehái di faitto, átiyaror tonzim dóromor gorí banaiyaré de asé, koumor mocora loiyaré, koumor ettefaki loi, Arkanor zobinor mazé añárattú mozbut de asé uggúa átiyar tonzim táito, aijja fottí din Mog bagi añára Ruáinga koumore bile bile gorí no faitto, fiçi no faitto. E hotágan Ruáinga koume zetodin buzí no fare, añárar koumor bútore ze hono surote ettefak zetodin aní no fare, etodin Ruáinga koum bile bile táibo. Ruáinga koumor honó ekkán de asé torkiyot de asé mani ki sára loi cúndor gorí Arkanot táki faijje de yían dahá no zaibo. Hámica dahá zaibo de ki guzora guzori, handa hañçi, gór duar eri di bile bile duñra duñri, entú tuñí duñr diyé, untú tuáñr gór furai di félaiyé, duñr diyé de híkkattú aiyér amote nizor góror mazé wafes aiyér táibolla, raitta táibolla tuáñr giya yían de asé sogún háram gorí félaiyé Mog ókkole, Mog bagi ókkole. Bormar zalem Buddhist military adde e de asé Mog bagiye. Tóile añárar arekkán hotá óiye de báiyain, main point, ziín niki Bangladecór kemor mazé 13 lak manúic hoódde manúic iíne 8 bosór dóri are, 8 bosór dóri tuáñra Bangladecór kemor mazé zindigi gorór. Tuáñra ki báiffo koumolla? Tuáñra de zagattú zulúm háiyore, aiyore foriyar decór mazé sára loiyó, toitta sára. Ar tuáñra de asé fuarai felaiyar buzór de híyan, tuáñrar zindigi sára buli thaijjó Bangladec híyan. No, honódin ói no fare. Tuáñrar zindigi sára héçe no, tuáñrar zindigi sára bonibo de Arkanot. Tuáñrare yián Bangladecór mazé essáitta sára diyé de. Gom gorí diyan diyar de asé fura zatiyo hotá inor amol goríba. In fottí din hotá óde no, zetunor mazé koumor uore beci bodda, iya, zulum ódde bodda gil no faille, añárattú gola eri diyar de asé social mediar mazé koumore zanai dibolla nela fore de, endilla thaim thaim de ar aiyé de, fottí din aiyé de no. 8 bosóror mazé tuáñra Ruáingga zati ókkole Bangladecór kemor mazé ki báfa sinta goijjó? Yián tuáñra sual goijjó. Tuáñra de saile faitta, tuáñra zehón zulum háiye de manúic, tuáñra gairot foida goitta buli zulumor bodola loibolla, aijja de asé lake kuti tuáñra fuain ókkol toiyar gorí dita. Kessúkkan goródde nái, fori aiyé der, beçat hoór. Arkanot kessú manúic táki giyé goi, Bangladecór kemot kessú manúic táki giyé goi, aiyóre táki zor goi. Tuáñra hoódde ki, añára Arkanottú neeli de aiccí beci gom óiye. Hoódde añára táitam buli añáráre yó endilla goittó no niya, ya gorédde Mog bagi endilla añáráre yó goittó no niya. héndilla bafor. Iín gollot bafa, iín begairotor bafa. Tuáñra hoódde ki añára age de aiccí beci gom óiye, basi giyé goi Mog bagir zulumottún. Yar bade tuáñrar agottú hudun 30 bosór age Restar kempor refuzi buli hoói, ziín niki asé, zibare Waicca refuzi ene hoó maincé. Manúic cíne hoódde ki, añára hoódde 30 bosór agottú hoódde añára agottú neeli de aiccí gom óiye. Ítara hoódde endilla, ar hudun 2017 mazé ziín giyé, ítara hoódde ki añára 2017 neeli de aiccí beci gom óiye. Hoódde añárar mal hefazot no tákile jan hefazot asé héen hoór. Ó musolman ókkol, Rohingya zati ókkol, begairot kiyólla boni giyé goi, hotá hoódde iín háçer né. Hoódde añára Arkanottún neeli de aiccí, hoódde gom óiye, Mog Bormar zulumottú basi giyé goi. Toi tuñí uán báiffo né, tuáñr koum ar hudun táki giyé de ítaralla báiffo né. Tuñí zeén basibálla kucíc goijjó, ítararé yó basibálla kucíc gorá foribó. Te taráre Mog Bormar adár diyóre de aiccó de koum ókkol, ó Rohingya zati koum ókkol. Mog Bormar adár diyóre de aiccó de Arkanor zobinor mazé hudun táki giyé de inor ki hálot? Tarár fiçor mazé Mog Bormaye kira báñger raite dine. Handa haçi, guzora guzori, lora lori, haça haçi, mara mari no furar. 6 lak, 7 lak manúic aiccíl hoódde, entú ne hongoni sóge 4 lak asé né. Ar uin hoçé giyé? Mog Bormaye fottí din házinna binna mari aró furai félai diba, tuáñr koum, tuáñr zat, tuáñr bái boin, tuáñr egana guccí. Tóile tagot cókti bol homi zargói de hon zatottún? Ki Mogottún naki Rohingyattún? Moge Rohingyattún mari aró homai félai di, Rohingyar bol hótom gorí félai di. Begairot boni añára a uiyar sai táikki. Há? Añáráre Allaye gaar mazé loo no de, añáráre Allaye gaar mazé faní bóri diyé de né. Lowar dorot hoó de yían añára Rohingya koumottún nái. E hotágan fusár loiyum. Sármettún tuáñra zodi gulami zindigi goittó soódde óile, foriyad diya há hái táito soódde óile, becók tái faribá Bangladecór kemot, ya zendilla tágor, héçe yó nái ocánti, maramari, haçahaçi, héçe yó fottí din soler. Endilla zulum, endilla ottacari zindigi gorát tái faribá. Cántir zindigi tuadde óile, jihadolla toiyar óiyaré, fua bura, zeén niki 12 bosóror uore lóti 60 bosór foijjonto manúic asé de hín. 12 bosóror fuain lóti 20, 30, 40, 50, 60 bosór furai de manúic foijjonto lorailla tuáñrattún foros ói giyé goi. Zeén niki Moge gorédde, Rohingyare hótom gorédde, tará yó gurattú lóti buraiyé lorai gorér. Ítara honó Bormar loi lorai gorédde noó. Ítara sirif Rohingyar loi lorai gorédde. Rohingyar farat zai zai lorai gorédde. Zeén niki Rohingyar farat ai Moge lorai goríyaré Mog, dase Rohingyare fara tuli der, furai di féler, manúic mari féler. Inor bodola tuáñrattú loito mone hoódde óile, tuáñra lak lak fuain ókkol toiyar goró, toiyar gorí baade tuáñra yó Mopara ókkolor dase etek hámla ókkol goró. Añáráre zeén zeén tará goijjé, torika híba loiyaré taráre yó gorá foribó. Nogorídde óile, uitará hoódde ki añárar politik, añárar siyasot, añárar demak, hár ekkán añára kamiyabit así, añára gorí dim, Rohingyaye gorí nofaré. Ítara hoódde ki Rohingyattú demak híyan nái. Añárattú elómo asé, demakó asé, siyasotó asé, átiyaró asé, boló asé, tagotó asé, añárar koumó beci asé, ítara hoódde. Añárar loi Rohingyaye nofaribó, ítara saádde yían, tará buzédde yían. Tóile añára zodi musolman ói de óite gile, jihad hoódde yían Allar nobiye, Allaye Kuran kitabor mazé, hádisor mazé dahái diyé de. Hín dase tuáñra amol nogoró. Ó añára Allar Rosulor hotá mozin solidde ó, dahá de nozar. Añáráre musolman banaiyé beci dase añáráre kimoti dami insán banaiyé Allaye. Lekin añára endilla komzuri bekimoti insán uddilla gorí dase, zeén niki dase, fainna hábor uram maille, fainna hábor gó hoor mari de beci no uda. Ar zodi zora hábor uram maille féñc gorí hoor mari di baloi, híta agagura dase biccáyore fuli zagói, yátoke no base mori zagói. Te endilla biccálu guccádar hoóñtte boniyum, guccáwala hoóñtte boniyum. Fainna háb boniyaré ze fate uri fare de, diyai fare de, endilla koum kiyólla bonilam añára? Añárar bútore moulovi asé, háfezo asé, maistoró asé, dhaktoró asé. Ín beggún házor ói giyé de niya. Ín héntu bútottu honó uggúa manúic fúdda házor no aiyér de né. Añáráre fura zatire Rohingya koumoré seton gorí diyé, jihador rasta dahái diyé, ar jihad nize baziyó gorér, zibá Arkan Rohingya Salvation Armyr dase senior zibá dase jeneral asé Abu Amar Jununi Ataullah sáb. Rohingyar bútore morot fua uggúa foida óiye de né? Uggúa né, ar aññí dase fura zatittú fusár loidde, Rohingyar bútore morot fua hé uggúa niki, ar beggúne táñi finde de né? Híbar dóilla de asé baádul hímmot ola ekku borabor añára biyaggún keéngorí boni fariyum. Ar híba honódin no táadde óile híbar dóilla keéngorí de asé híbar zagat añára átiyar híbar dóilla boni fariyum. Zeénke Abu Ammar Yunani Ataullah fúrai no zagói fán. Híbattún aró Ataullah aró uçá fán, Ataullattún aró Ataullah aró uçá fán, añárar Ruáingga koumottún endilla tagotola, hímmotola, baádul de asé nojuwan, Ruáingga zatittún morotfuain, hámaka de asé beggún Ataullar dóilla uçát táka foribó. Híba ye larái gorér, híba hon thaimot honó híba hoiyarle ar hoddúr boc fa, hoddúr bol fa, hoddúr hotodin base, geranti nái. Híba ye zendilla gorí daháiye, híbar dóilla ekku borabor Arkanor zominor mazé larái gorí tái fare de, adde tiki fare de, zulumor adde, giyaré boddac gorí fare de, héndilla añárattú bona foribó. Onorá zano né, hítara keéngorí táke de Arkanor murar bútore, zibá ARSA tonzim asé, bec ók hom ók ziín asé eri, aijja bec, beci óibolla no de de, Ruáingga koume duccóni gorónor zoriya beci óito no de de. Ar ze kessú asé iín bec no óileyo, hom óileyo, ziín asé iíne hodún duk goré, hodún de asé mani ki giyaré boddac gorí roiyé de onorá hoói faro né, fukur hoñrani cóiyaré, zukor hoñrani cóiyaré, baricá, zor baricá, héçe ki gór-duar asé né tarattún? Zor baricá engorí tuán baade gas bañc báiyaré matár uore fore, héndilla murar bútore yó tará táki saiyé. Táiti táiti de asé, bas thaimor mazé hóran aiyé, cítkal aiyé, baricá aiyé, iín beggún boddac gorédde gór-duar sára. Tará eçé ki kuthá aní ba iín bilding baindé né? Aijja tará iín boddac gorédde sirif Arkanor zomin sibi dóri táikke de Ruáingga koumoré hók loi dibolla. Gaa gaa hók bana ARSAttú lagedde no, ARSA ye ham gorédde fura zatilla gorédde, ar fura zatittú tarár fúañti miliyaré añárattún ekku fúañti tíyaiyóre Mog Bormar loi larái goríyaré añárattú ki gorá foitto, añárar ziín niki Moge dume luksán gorí félaiyé de hók ókkol, iínoré louthái faibolla bóli beggúnottú ekku fúañti ham gorá foitto. Fúde ARSAre lagai di saái táa foitto de no, ar ARSAr loi duccóni goríyaré ARSA fúrai féla foitto de yó no. Kessú manúice ARSA fúrai félaibolla beci kúcic goijjé, ARSA hoódde ibáye, ar de asé Ruáingga koumor lidar hoódde iíne, Islami Mas hoódde iíne, Monnúa guruf, Sonnúa guruf, Nobi Sunnar guruf, zedún guruf banaiyé, beggúnor zubanottú galottú fúinni dé ki ARSA bóle fúrai féla foredde. ARSA fúraito soódde yían ki goródde, tuáñra tagotoré tuáñra hótom gorí dódde. Tóile Mog Bormaye añáráre no mari haré maribó? Ar ziín niki oinno oinno parti banaiyé, ARSA banaiyé, Islami Mas banaiyé, Nobi Sun guruf banaiyé, Monnúa guruf banaiyé, beggún Arkanor baár kule, Arkanor bútore no, Bangladecór bútore. Te tuáñra Arkanot zaiyóre kiyólla Mog Bormar loi ar 1 gónta uddá larái gorí honóttu dahái no faro. Aijja ARSA ye kiyólla 7 bosór, 8 bosór ó fán larái gorí farer. Zetún óibok, zetodin óibok, ARSA ye larái goróttu Arkan eri no de tó, tuáñra kiyólla tarár dóil boni no faro. No faro de no faro. Gorí faredde ítararé goittó dó, tuáñrare de Allaye tagot yían no de, hímmot yían no de, Arkanor bútore zaiti beci dhor lage, Mogor dumore beci dhor lage. Héndilla dhoraiyó de manúic ókkol, tuáñrare de Allaye tuáñrare jihad olla Arkanor zobinor mazé kobul no goré. ARSAre kobul goijjé de tolla ARSA Arkanor zobinor mazé tiki táibo, ze larái gorér Mog Bormar loi, gorát táibo yó. Ar tuáñra tái tái kessú maincé en hoó, hoó de ARSA ye larái gorédde kiyólla dahá no zar. Hóde noóile kiyólla hóde Mogé hóde de asé Mog bagiye fara tuli di farer, Ruáinggare mari farer, ARSA ye basar de hoó héngor. Tuáñra dure táki bilkúl no dekíba, andá boni zaiba goi. Aijja zodi ARSA no táito Arkanor zobinor mazé Ruáingga koum ziín Arkanot asé, bout age fúrai zaito goi. 2017 mazé de asé, Bormaye militariye de asé Ruáinggare jenosaid gorí 13 lak, 14 lak manúic Bangladecót far gorái diyé. Ar ze kessú manúic accíl híinoré Mogé cúru goijjé jenosaid, Mog bagiye. Tóile 2017 militariye jenosaid goijjé, 2018 tulóti de Mog bagiye jenosaid gorédde óile fúrai zaito goi. Iín kabadi diyaré sóoli sóoli, osi osi, dhoóñr dhoóñr dhábba ókkolóre osi osi ar de asé raikké de ARSA ye. Ze kessú koumoré basai etodin raikkíl, muúntu kabadi diyaré ARSA ye basai raikkíl de. Tóile ARSAr fúañti Arkanor mazé ziín asé, ítarattú yó sáat don accíl. Éçe kessú kessú maincé Mog bagi sáat diyé. Mog bagi sáat dile honó basai no raké, ziíne sáat diyé híinor fara yó furai di félaiyé ódde Mog bagi. Kessú manúic fara híinottú ze zagattú, ze farattún Mog bagi sáat bicí diyé Ruáingga ye Arkanor mazé, fara híinoré age hótom goijjé, híyar baade sáat dil de manúic híinoré age fura félaiyé. Tóile buzó de ki Ruáingga koum hoó de íbaré Mog bagiye Bála nozore saá de no, ódede borbadi nozore saá mazé borbad gorí féle fara gor. Ruáingga koumor sái sombotti ókkol, Ruáingga koumoré óti fúrai féle de Mog bagi. Tóile añára Ruáingga zati ókkol zin Bangladecór kemot asó, bazi ókkol, maa boinain ókkol. Aijjó tuáñra de asé bodola loibolla, tuáñrare zulum goijjé de, Ruáinggare zulum goijjé de Mog adde Bormaye, iín bodola loibolla buli nizor nizor juan fuain ókkolore biya cádi goráiyaré kúci aiyaci hán age no saiyó, age fuain jihadolla toiyar gorí di, larái gorafo, Arkanor hókkoré azadi, azad goró, Arkanoré azad goró, híyar baade nizor gór duaror mazé zaiyóre, decót zaiyóre, tuáñrar fuain cúndor de asé, de asé endilla nekkar nekkar maiyafuain ókkol, cúndor cúndor maiyafuain ókkol biya goró, cántir zindigi bonibó. Añárar Ruáingga koumottú honó cúndor maiyafuain nái de no, beci asé. Ar de asé nojuwan ókkolore de asé dec azad gorí, gorá do age, age jihadot lamai do, jihadot lamai di baade dec azad gorí baade fuaindóre biya goró, cántir zindigi goró. Ar noóile biya goráiba de hásá, dec cánti no, foriyar decót biya goráiba, foriyar decót fuain óibo. Iín beggún fote gáçor fuaindór dilla, baf ma sárar dilla ói zargói, dec sára fuain boni zargói. Fuain iíne honó mikká izzot no fa. Bangladecót tákile fuain héçe foida óibo, héçe dhoóñr óibo, fuain iínoré Bangladecór maincé hoibó de ki, tuáñrattú dec nái, tuáñra añárar decór mazé kiyólla zamila gorór gái, ekzon ailé fañszon ói giyé gói, ekzon aiyóre de asé fuain biyaiyé hátzon ói giyé gói, eçé kiyólla engori de asé kurar anda faro, anda fari só fuçor gái, héndilla córom ókkol dibó de tuáñrattú dur laibó ek thaimot. Yaiyó der héndilla córom, boóut fúnir añára. Hétolla biya gorón mane ki, ekkán zindigi gorón, ekzonor fisóttu hátzon aiyé, duizon zura, ek zura bonilé, maiyafua uggúa morotfua uggúa zodi zura boinné de óile, biya goijjé de óile, yar baade fuain cúain boóut beci ói zagói. Iín beggún fote gáçe zindigi ói zagói. Sóiyi zindigi goríbolla Arkanor zobinot nizor gór duaror mazé izzotor zindigi goríbolla kucíc goró, Arkanoré azad goró, age decóre cánti goró, yar baade nizor decór mazé biya goró. Beci izzot asé Ruáingga koumolla. Beci báiyain ókkole Arkan Ruáingga Salvation Armyr mazé beci báiyain ókkol, abiyata fuain ókkol asé. Nizor zindigiré de asé kurbani di félaiyaré de asé, larái jihador zindigi gorédde fura koumor azadilla. Tará saitó bóli tará yó Bangladecór kemot de biya gorí táki zai faitto. Etodine fuain cúain óito. Yián no kiyólla sa. Ítara báippe de, añárar zindigi ín hazor zindigi no, hazor zindigi, ocántir zindigi no goijjúm, larái goríyaré de asé, yáto moriyum, mariyum, dec azad goijjúm, yar baade cánti óile biya goijjúm dec. Dec cánti óile biya goijjúm, héen goiyaré Allar loi wada gorí ham gorédde udún báiyain Arkanor zobinot asé. Héndilla hítarar dóil onorá yó Bangladecór kemot zedún asó, beggúne Allar rastar mazé jihad goró. Allar rastar mazé jan kurban goró, kurbani do, lo no diyaré, kurbani no diyaré, endilla asanir sáte de asé mani Arkan no fa. Endilla asanir sáte Arkan no faibo, Arkan buli no. Honikka hono decóre lo no diyaré faiye de nái, no fa. Faibolla ki gora foribo? Mehénnot, arang dhála foribo. Arang no dhaliyaré, añáráre Amerikaye añárar dec loi dibo, engori diyan golot hotá. OIC, adde ICJ, ICC añárar dec loi dibo, hodin duror hotá. ICC adde ICJ tuáñralla Arkanor mazé lo dito no zaibo, bilkul no zaibo. ICC, ICJ tuáñráre engori eddur hoi fare de. Ói tuáñráre ar no maribo, no maribolla añára hoiyum engori, Bormare ekkána gori hoóica, Mog bagire ekkána gori hoóica. Hóde Ruáinggare ar no maijjó, beci maijjó, hóde beci zulum gori felaiyó, ar no maijjó. Héen goóne, uitará iín no fúne. Uitará iín hanot no gola, Mog bagiyó no gola hanot, Bormar militeriyó hanot uddá no gola iín. Han zari felai diye, masi uggúa yó hóde añár hanor gujjar modde iín ki fúnar gái. Híin añára fúnibar thaim nái. Añárattún Mog bagiye hoódde ki, añárattún mariyóre dec azad gora foribo, eçé honíkkor hotá no fúniyum. Mog bagiye hoódde ki, eçé honíkkor hotá añárar hanor modde zodi fol hámail golai dito sailé no golibo. Añárar moksód ziyán asé yían añára tezir sáte larái gorí ar hásil gorí no fari de óile, eçé honíkka añárar hanor modde aththek no diye, cíyar biyán no goijjé engori, uldai juab di fele diba Mog bagi, yar baade militeri. Tóile Ruáingga koumolla honíkka baáttu matile eilla faida no. Baáttu duróttu matiyaré, en honó faida dahá no zar, in Arkan foijjonto no foóñser. In foóñsibo de ekmatro Arkanottú tiyaré, Arkanor modde Ruáingga koume larái gorédde óile. Tóile sorasor faida Ruáingga koumor dahá zaibo de, héntu dahá zaibo de. Añára Ruáinggare zodi fañszon maijjé de óile Mog bagiye, Ruáinggar tonzime zodi átiyaror fatiye zodi Mog bagire 10 zon mari dhai faijje de óile, tóile yiánore hoó de baduli. Tóile tagotor hétunot dekíbo de ki Ruáingga koumor tagot bori aiccé né no aiyé, bari aiccé né no aiyé. Tóile dhoraile dhoraibo de. Eçé hono ICC re, ICJ re, uitar uitar hotáre, fote gaçor hotáre, dec bidecor bar kulor hotáre, iín no fúnibo, ítara no manibo, iínoré tará fac no goré, no dhora. Te étolla mor Ruáingga zati ókkol, ó báiyain, buzíbolla kucíc goró, Bangladecór mazé asó, fura decór mazé asó, dec bidecót zedún asó, ar bar kulor decór mazé zedúne niki dái aiccé, kiyé mozat fori giyé goi WhatsApp loi, ar kiyé mozat fori giyé goi TikTok loi, ar kiyé mozat fori giyé goi Facebook loi, ar kiyé mozat fori giyé goi alti falti hóbor fúna loi YouTube loi. Óine, iín beggún eri di félai goi. Iín beggún eri di félai bade ekkán rasta mazé lamo, fura koum ettefak ói jihad cúru goró. WhatsApp-or mozat foijjé de ítara WhatsApp eri di félo, honó faida no óibo. WhatsApp-or guruf ot bosóttiya gal maille, héçer niyom gal marat tái faribá, faida hodiya no dekíba. Facebook-or mazé dhoilla bodhoilla hár ciz ókkol dekíba, lekin oinno koumor ín dekíba de nizor koumor honó faida no dekíba. Iíno bad di félo. TikTok-or mazé de asé gail diya di, TikTok-or mazé de asé alti falti, iín no gorí ar de asé, sóiyi nizor koumolla báfo, faida dehá zaibo. Hánna gene thaim cómo din tuáñra oinno oinno decór maincé goródde eçé diyar de asé honó faida hásil gorí faródde no. Ín behazor thaim fúrai no diyó, nizoré nize de asé sóiyi súc demak loi ar báfa sinta gorí ar de asé koumoré zeddúr faro héddúr buzó, buzái baade nize yó sáat do, nize yó goró. Ze ziyánot mozat foijjé, ín moza eri di félo goi, TikTok-or moza, Facebook-or moza, YouTube-or moza, WhatsApp-or moza eri di félo goi báiyain. Bout gorí saiyó, beci gorí saiyó, honó ekkántu faida hásil gorí no faro. Ekmatro faida hásil goitté ki gorá foribó? Jihador parti toiyar gorí diya foribó, taráre male samane modot gorá foribó de óile, Bárot decór mazé asó de ítara male samane modot goró, thiañ foicá modot goró, ar zeba ende thiañ foicá modot gorí no faror, direct Allar rastat jihador mazé lami zogói, Arkanor mazé Ruáinggattún jihad gorá sára, lorai gorá sára, hók no faiba, honó duniyai, honó dece añárálla matiyaré adde loi diyóre, thiañ hóssa gorí ar añáráre hók loi no dibó. Buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.